Cześć, witam Was w trzeciej części minicyklu Etymologia nazw warszawskich. Tak jak wspominałem, w tej części omówię dzielnicę prawobrzeżnej Warszawy. Cykl warszawski. Wawer. Nazwa największej pod względem powierzchni dzielnicy Warszawy pochodzi od nazwy karczmy Wawer, o której pierwsze wzmianki pojawiły się już w XVIII wieku. Budynek ten istnieje do dzisiaj. Mieści się przy ulicy Połowieckiej 83, a obecnie znajduje się w nim hotel Zajazd Napoleoński. Anin. Nazwa tego osiedla została nadana przez właściciela tego terenu, Ksawerego Władysława Branickiego, na cześć jego żony Anny. Falenica. Istnieją dwie wersje pochodzenia tej nazwy. Pierwsza, legendarna, mówi o powodzi. Wisła zalała okoliczne tereny, jednak nie dotarła do samej ówczesnej wsi. Krótko mówiąc, fale nic jej nie zrobiły. Druga, bardziej prawdopodobna wersja mówi, że nazwa ta pochodzi od imienia Falisław, czyli Chwalisław. Tak prawdopodobnie na imię ją założyciel Falenicy. Las. Osiedle to jako wieś pod nazwą Las zostało założone już w XV wieku. W międzyczasie nosiło także nazwy Koło oraz Tomków Las. Nazwa osiedla odnosi się najprawdopodobniej do jego leśnego położenia. Marysin Wawerski. Nazwa osiedla pochodzi od królowej Marysienki, żony króla Jana III Sobieskiego. Miedzeszyn. Nazwa pochodzi od nazwy wsi duchownej Miedzieścin. Międzylesie. Czy chcielibyście mieszkać w miejscu, które nazywa się Kaczniu? Nie? Mieszkańcy Międzylesia też nie chcieli. Bo tak właśnie brzmiała niegdyś nazwa tego wawerskiego osiedla. Międzylesie powstało w XV wieku jako Kaczkowo. W drugiej połowie XVIII wieku pojawiła się nazwa Kaczydół, pisane łącznie, zaś w latach 30. XIX wieku nazwa ta zaczyna być pisana oddzielnie. W 1932 roku, ze względu na coraz większą liczbę przybywających tu podróżni oraz na prośbę mieszkańców, nazwa została zmieniona na obowiązujące do dziś Międzylesie. Pozostałością podobnej nazwy osiedla jest ulica Kaczydół, znajdująca się oczywiście w Międzylesiu. Wiśniowa Góra. Osiedle to powstało na początku XX wieku jako pod Kaczydół, ponieważ było przedmieściem Kaczego Dołu, czyli Międzylesia. Nazwa Wiśniowa Góra została nadana 8 marca 1939 roku zarządzeniem ministra spraw wewnętrznych Słowaja Składkowskiego. Pochodzi ona od licznych sadów wiśniowych, które się tu znajdowały. Nadwiśle. Jak mówią źródła, jest to niejako sztuczny obszar utworzony na potrzeby miejskiego systemu informacji. Obejmuje on osiedla Wólka Zerzeńska, Julianów, Zatrzebie, Skrzypki, Orzechówek oraz fragment Miedzieszyna. Nazwa pochodzi od położenia tego obszaru nad Wisłą. Radość. Ta bardzo pozytywna nazwa została wymyślona podobno przez Antoniego Fertynera, aktora, który posiadał tu willę. Willa ta zwana Willą pod Kogutkiem istnieje do dzisiaj. Znajduje się ona przy ulicy Junaków, jest jednak w bardzo złym stanie. Zagłość. Nazwa tego osiedla oznacza teren położony za gozdem, czyli za lasem. Zbój na górę. Nazwa tego osiedla pochodzi od znajdującej się w Aleksandrowie góry Zbójnej. Jednak istnieje także historia mówiąca o tym, iż nazwa wzięła się od karczmarza, który truł klientów swoimi trunkami, okradał i porzucał w lesie ich ciała. Saduł. Nazwa tego osiedla oznacza prawdopodobnie niewielkie skupisko drzew owocowych. Zerzeń. Nazwa pochodzi od nazwiska właścicieli, Zerzeńskich. Borków. Nazwa tego osiedla pochodzi od założycieli tych terenów, Borkowskich. Wesoła. Nazwa dzielnicy została wzięta od nazwy osiedla Wesoła. Nazwa ta została nadana osiedlu w 1918 roku. Wybrano taką nazwę, aby dobrze się kojarzyła i przyciągała tu podróżnych. Groszówka. Nazwa tego osiedla wzięła się od niskich, a nawet bardzo niskich cen tutejszych gruntów. Przed I wojną światową wynosiła ona około 20 kopiejek za łokieć gruntu. Plac Wojska Polskiego. Nazwa tego osiedla związana jest z położoną tuż obok 1 warszawską brygadą pancerną imienia Tadeusza Kościuszki. Stara Miłost. Osiedle to w przeszłości, jeszcze jako wieś, nosiło kilka innych nazw. Były to Milosina, Miłośnia, Miłośna, Miłosna, aż w końcu Stara Miłosna. Obecna nazwa została nadana na przełomie XIX i XX wieku. Nie jest do końca znana jej geneza. Według jednej z wersji pochodzi ona od rośliny o nazwie Miłośna, według innej wersji od imienia Miłosz, a według jeszcze innej od rzeńskiego imienia Miłosna. Wola Grzybowska. Nazwa tego osiedla pochodzi prawdopodobnie od nazwiska właściciela starosty warszawskiego Grzybowskiego. Zielona Grzybowa. Nazwa tego osiedla pochodzi od stojącej tu niegdyś karczmy Zielona. Rembertów. Według jednej z wersji nazwa tej dzielnicy pochodzi od nazwiska Remberta, francuskiego producenta parowozów,
którymi wożony był sprzęt znajdujący się w poligon. Według innej wersji nazwa ta pochodzi od jednego z imion namiestnika Królestwa Polskiego Friedricha Wilhelma Remberta von Berga. Nowy i stary Rembertów. Nazwy te pochodzą oczywiście od tego, iż są to odpowiednio najmłodsze i najstarsze pod względem zabudowy części dzielnicy. Mokry Łuk. Nazwa tego osiedla mogła wziąć się od okolicznego bagienka lub jeziorka, ponieważ staropolskie słowo łuk oznacza miejsce pod mokłem. Kawęczyn. Nazwa ta pochodzi od nazwy wsi Kawęczyny. Wygoda. Nazwa ta pochodzi od znajdującej się tu niegdyś karczmy. Magenta. Nazwa ta została dodana na cześć miejscowości we Włoszech, gdzie wojska francuskie zwyciężyły nad wojskami austriackimi w 1859 roku. Praga. Nazwa ta nie pochodzi, tak jak mogłoby się wydawać, od czeskiej Pragi. Została ona wzięta od słowa prażyć, jako synonim do słowa wypalać, gdyż Praga została założona na terenach po wypalonym lesie. Praga Południe. Gocław. Nazwa ta pochodzi od imienia pierwszego właściciela tych terenów, które brzmiało właśnie Gocław. Taką samą etymologię nazwy ma również Gocławek. Niegdyś, gdy założono na terenie obecnego Gocławia wieś, nosiła ona także nazwę Gościesław. Na terenie Gocława znajdują się osiedla Iskra, Jantar, Orlik i Wilga, które pochodzą od nazw samolotów. Nie jest to przypadek, ponieważ kiedyś na Gocławiu znajdowało się lotnisko. Grochów. Nazwa ta wzięła się od dawnej nazwy wsi tego terenu Grochowa. Olszynka Grochowska. Nazwa to pochodzi od lasu Olszynka Grochowska, gdzie stoczono jedną z najkrwawszych bitew powstania listopadowego. Kozia Górka. Nazwa pochodzi od wzniesienia, na którym niegdyś wypasano kozy. Witolin. Nazwa pochodzi od imienia Witold. Tak na imię miał syn właściciela tego terenu, Mariana Zajdla. Kamionek. Osiedle to wzięło swoją nazwę od istniejącej tu niegdyś osady Kamion. Saska Kępa. Słowo Saska pochodzi od osadników saskich, którzy sprowadzili się tutaj w XVIII wieku za czasów dynastii saskiej. Zaś słowo Kępa wzięło się stąd, że teren był kiedyś wyspą na Wiśle. Praga Północ. Śliwice. Nazwa to pochodzi od fortu śliwickiego, zaś nazwa tego fortu pochodzi od nazwiska porusznika śliwickiego, ciężko rannego podczas powstania listopadowego. Szmulowizna. Nazwa to pochodzi od imienia Szmula Zbytkowego, właściciela tutejszych gruntów. Pelcowizna. Nazwa ta pochodzi od założyciela folwarku Pelcowizna, Józefa Pelca. Nowa Praga. Nazwa ta zaczęła obowiązywać, kiedy tereny te włączono do Warszawy w 1891 roku, aby odróżnić te tereny od Starej Pragi, która została włączona do stolicy 100 lat wcześniej. Targówek. Nazwa tej dzielnicy pochodzi od nazwy dawnej wsi Targowe, która mogła pochodzić od nazwiska właścicieli tych terenów. Brudno. Nazwa ta pochodzi od dawnej wsi Brudno, która wzięła swoją nazwę od rzeki Brodni. Brudno Podgrodzie. Osiedle to jest Podgrodzie, czyli terenem znajdującym się obok istniejącego kiedyś na Brudnie grobu. Elsnerów. Nazwa pochodzi od nazwiska Józefa Elsnera, właściciela tych terenów. Lewinów. Nazwa ta pochodzi od dawnego folwarku Lewinów. Targówek Fabryczny. Nazwa ta pochodzi od licznych fabryk, które powstały tu w drugiej połowie XIX wieku. Targówek mieszkaniowy. Nazwa ta wzięła się od znajdujących się tu licznych bloków mieszkalnych. Zacisze. Osiedle to wzięło swoją nazwę od XIX-wiecznej karczmy Zacisze. Białołęka. Nazwa tej dzielnicy pochodzi od określenia Biała Łąka, oznaczającego podmokłą łąkę Muchradło. Białołęka miała w przeszłości kilka innych nazw. Były to Biała Lanka, Biała Łąka oraz Białołęka pisana jako dwa oddzielne słowa. Buchnik. Nazwa ta wzięła się od XVI-wiecznego słowa buchać, oznaczającego gwałtownie wypływać. Brzeziny. Nazwa tego osiedla pochodzi prawdopodobnie od lasu brzozowego. Choszczówka. Nazwa to pochodzi od słowa choszcz, oznaczającego skrzyp rosnący w lasach i na łąkach. Góry Skierdowskie. Nazwa ta wzięła się od położenia tego terenu w rejonie piaszczystych wydm oraz od miejscowości Skier. Grodzisk. Nazwa tego osiedla pochodzi od nazwy dawnej wsi Grodzisko. Henryków. Nazwa tego osiedla pochodzi od imienia Henryka Bienientala, który na początku XX wieku uruchomił tu gorzelnię. Nowodwory. Nazwa ta powstała w wyniku modyfikacji dawnych nazw. Nowy Dwór oraz Nowodwory pisane z myślnikiem. Piekiełko. Nazwa tego osiedla wzięła się od nazwy karczmy Piekiełko. Tarchomin. Nazwa pochodzi od nazwy dawnej wsi Tarchomin.
Wiśniewy. Nazwa ta pochodzi prawdopodobnie od nazwiska Wiśniewskich, którzy mieli tu posiadłość. Żera. Nazwa ta wzięła się od określenia żer, oznaczającego pastwisko w lesie. Na koniec tego odcinka podam Wam ciekawostkę dotyczącą Jałęki i Wewra. W tych dwóch dzielnicach znajdują się osiedla o tej samej nazwie, Aleksandrów. Nie znam niestety etymologii tych nazw. W poznawaniu etymologii poszczególnych nazw bardzo pomógł mi serwis Ulice Twojego Miasta, który serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że mini cykl przypadł Wam do gustu i że dowiedzieliście się czegoś nowego i interesującego. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!